Ada Abirta kelang rapid doran rapenspi a prangsnil hinpen cardon ang pejriglo cardom non birta thibi lang ponisina 24 plus organization convener roton terang lapan ki phuni BJP minority morcha amai phu barim Mohon Singner bang engkora pi atum AP at silong at sipag dun lakha pharu sre nerke bogozan LAC ang kanglong BJP atum pen ani sivet long ni dimlong vote kyang amai paman pon lakha pharu sre nerke bogozan LAC ang kanglong BJP atum pen ani sivet long ni dimlong vote kyang amai paman pon non birtang ton pen lang ponisnang Assam Legislative Assembly mati MLA kilik nete bokhera jokpensi rachari tumpenda dodi sangsipin pen asai cheklempon bomlo lapusona por hutsi kedamtang thari puni phai engkoi rat chok anung vesmi AP at the city pi asai hemlong sami AP at the mass joining amai padopon labangso AP at the mass joining amai long sami 24 plus organizations chief a convener roton terang lapleri sang hutumpen ba inkoresi lapenki abarim pholoni minority morcha amai phu Mohon Singner ari sang hupen pen bangat hom pangrupet pen ba engkora pli tum sami AP at the silong si chipok dunlo labang engkora pli at maphan sami dipu LAC India Alliance candidate AP at the 3P amai phu retire ICJ kathar rideng basi deng ponlo Lason sila bangso malong sami Amri LSC candidate Bikram Hanse APLC organizing secretary Kursing Timung Lumbajong CC Amai Phu David Kathar Youth Wing Women Wing along Klembang Pubang Pia Tumpen Chenglok APLC 3P along Klembang Pubang Pi Tumanda Chitong Dun Karbi Longri district lapan ki Dima Hausau Arada Tumabhan Kerekom Jiabhan pusi APLC atumki kaike mas mikam klempon bomlo lapusona por hutsi 24 plus organizations Chief a convener lapan ke BJP atum pen bang engkora pli atum AP at silong nang spok dun thai kapot AP at 3P amai phu mate dipu LSC Alliance candidate retired ICJ kathar pen kachuru pajirpon Karbi Long West Karbi Long di Mahasau along ri lapen amunit atum apanta kirai di apansi ilitum APHLC pen claim bom lo lapen labangso kirai kangtung aport non 24 plus organization pen alang li chief convener roton terang kihai lapen alang li long bang ano ni bang bang koi raisi alang li long dak APHLC long na kipa ok dung lo lapen BJP pen bang ketong nang dun lo alang li ino do bang ke Mohori Senar alang li BJP along ke doon hut ke minority morcha a president lo non alang li BJP apan ningkang samse mane ning dok no dak lo atema ilitum tribe abirudhesi klembaret la BJP atu la posi alang li tubta non APHLC along nang kipa of dullo la si alang li tum banchoro lo la pen Jai Kathar retired IAS alang li phan pahay nang ji kupi posili liken gema labang ke sipen pudan luk lutan ke dobom Karbi Long Autonomous Council kachari atu lapen ke bang PMLA di kedam tang bang Tila bang PMLA lapen ke MP non puanda Karbi Long atisu lapen ke Karbi khay kisu ngapu tak latum adap tina ate kupi pose adap dedet ma laki ilitum kadu weta chini lasila so joine pen mati ilitum kadu weta ar pudolo masih la khai karjap asong japo tumlong itu gerak tu nai pan kengkam nang sijona ade non jara bidi non BJP ke ilitum Karbi Long pan ke kemisen kalilo popot ke
la sikshidul aja ko ngaputhak lapen ke kaduk we arona tanga puthak kusi tame itum akhe phan kemisen lapen long sofan kemisen kalita joni BJP long jeram lapen ke aku nitu akemanga puthak salalo sikshidul arona tengpen kaduk we ka implement eji phan si tumar jam sila so puthak kulodan ke ilitum keceng ben juta Karbi Longri Abirta kaduk we ta chini lo sikshidula puthak puta sartia amek na pa prang lo kasi kaduk we Rada Parman Assembly long chutoi dun ji lepon nang ti kithek muchot krim muchot abang phu phansi chutoi dun nang ji lasi AP tiripi amai phu retired ICJ ka thara phansi labang su MLA kili long maki ong dunga burpen pahai ponsi Assembly long chutoi dun nang pusi abarim phuloni minority morcha amai phu Mohon Singh narpen chuni ripon thu Athi ilitum ningkan kan penone pening penan Karbiang long district long lokpen ningkan jok sike brapo tukai ludin lan arta bang nang lelon cita ilitum kang bai dun thekhe jo kachini ne lapen ke thekhe tum man selitum doidun bomlo laso poti tum ilitum abang Karbitum Karbiang long ke द्वारा tum ilitum ki duk lapen ilitum atisung itum ke ponangare kalam lase nora bang ke ilitum lulera ilitum cepare set ben ilitum ithek ser lapen kire set lapen apuna chakitok ilitum malong nong dipuele sam ilitum malong ithek ser lapen kire set aron kachini tang ilitum phan arnam pitang lo busini kroilo lape alangli phan ilitum sar jaiga thar phan ilitum bangkotil tame mula bang thukilit arnia bang ilitum tingni ne pinpen ilitum alang phan amen along ilitum tingni ne pinpen bang thutin tame ilitum bersi alangli phan ilitum pahai tensi Karbiang lo ke jogwana pan ilitum hanan klem pipu busi nili kroilo lase nili wan pading nam delo lanten silam ting MLA Kilik along ki ong dung avut pen lakha pharoi sira nerkep bogajan LC consensus along pen BJP MLA candidate so jorong pharphan ki ong dung avut pen ke phai pon thek je phan pusi kedam tang thari pu ni pha engkora chok ari thame lakha engkora hini surupathar MSC consensus ke parlapon angkang waisong pathu khlamlong BJP atum pen vot ki hang piamai paman pon MLA Kilik ahut BJP candidate so jorong pharphan surupathar MSC consensus angkang along pen ki ong dung avut pen phai pon thek liputangti MSC sangpi kadom terang pia phansmi MLA Kilik ki judlo putangti marpu pekpon pekpu busi CM Star campaigner pen lamchak pipon si ben ang cheng pon lo holada chang lok si suri kre sido agutars kes 18,000 La sode pen aphi bangki lakha engkor apli diopani MSC consensus ke parlapon number Modi mini stadium along pen sami BJP atum pen vote ke hang pi amai paman pon diopani MSC consensus angkang along pen sami BJP a candidate phan ongdung a vote pen pahai phon thek liputangti diopani MSC consensus angkang along pen sami ongdung ka chingthura sai mu sami klempan pu tuwar melang kile liki du an sami MLA kili ki jullo tete lai ka chingthura sai mu anta pali lapu pu CCM Dr. Chom rong hang pan lap chak pipon bogachan pen sarpin pulisu Karbi Longri Abirta lakha pharoi sred nerkep bogachan LAC India Alliance a candidate Roton Ingtia Phansmi lakha engkora hini borjan MSC consensus angkang along kedu dilai Congress asai hemalong Congress lapan ki AP itse arar tum chingrum si kangthum karni pong labang sukang thum karni pon amai long sami borjan Congress Mondol Committee amai phu Rajesh Rongpi konchun bang Amor Singh Kru lapan ki borjan AP RC Committee amai phu Risu Teron konchun bang khaya sing timung atum pensi langchari ponlo ada porpai keba por malom pensi man kidu karpi pu hopan si archo ponsi deng ponlo lapan ki laban bang solong ka chedong dun AP RC tiripi amai phu retired ISJ kathar Rajesh Tisupen danglok penangan ke thigi ding da chitong dun Congress ay klembang Jokot Singh Ingti lapen ki abarim long kitimung atum anda chitong dun pensi RD do klong pen archu ponlo maya long pen sami BJP atum phan parem vekji pu pen ajok pen si alliance sami ki donang koklo lapen ki high vek pu pusi ningji pon renti borjan pen sarpen pulisu Karbi Longri Abirta BJP non kijujia por lapen BJP inti incumbency thepik
intibian kamensi po bangke rata tumata ini da chini lo kedam tangan ingkan kongres ahut ke munia da tumpan tangka poisa bill apor pen kipido lahai da vipin lo nona bang tum thek long lo je munia da tumpan even dormahan ta kipipedo la pe munia da tum long aprang ke kongres adin ke ayoni mayoni baido la pen kupilama old age pension widower pension di korjang tum achor ke chiri ke der phanta suri kapi je thing pi kam ki choklem phanta mistri tum phanta hormu hortar pi na pi de tum phan pi chuang tip tum phanta non ke lahai pi the ka bepin alang tum ke uruna doi la pen congress adin hu ki thik tikang litu asang hai 30 ki pi nang 30 kg ki pi nang yadim si 5 kg pen si politics pathui congress tum ke lahai politics pathui ki du ke la tum phan sang pina pi ma suni ki pi nai pina ni tum jitu na nang tum pi thek ke da uruna doi vet ki pi chota me pina ta lahai pen uruna doi na nang than peji hemso nang than peji uber ke dam hem nang than peji job card nang pp da ji puhedi lai congress di nai pi din pen apo ke nang li tum politics pinang ne rat phan du chu hanang ne la se lahai suni ke dobam po congress le bang pote la anso se chi ke long lang ai scheme ma si do pik jitu e pai tu injira tum so mahang pathe gota hospital long ta damsi horlicks lectogen piji lancho tali suri huni tangka cash piji lancho tagali si insurance dame 5000 suri phone an kuri pi hal hai lo congress tumke kado kabe dora pe chinghona pe kado kabe ajati dharmo pangrum pet pen ke dora pe da party prote congress tum halo jitu ruti kapra aur makan bhedi kado kabe ki chophan ki chuma phan pe kado kabe phan pulote lake ekmatro kupino congress pen bhere apakta unde lano lam pinake la pen kado kabe jo tangka poisa pipe pin same mulu ka to mithang mithang ke bang handi lahalo jitu congress to niti bang ke hala tu ke nam loksi pipi ke ani sidang halo pharo hini ki pc meeting ewan congress tu ke poisa pipe pin ben siwan halo tu ning chi thedam ke non du bang ling bjp bang ke ingjar vek po apsc tu ma symbol bang ke chi congress tu ma symbol bang ga ripa la suari ponsi non du bang ke pudum puraning tip lap lo ki chi pen de Sir, na ko kahai kon ning che thedolo sa. ya Nang kahai phan kon ning che thedolo sa. Nang nada tum nang pahai vek bo themara to ning chi siglo bjp atum vote pangbar lopte PHC be congress pangrum pe lopte chu mp election hut ni tuma candidate bang campaign pe pinda pangrum ate ko alog long chini ma 5000 vote pen haila non ke chi pangrum et lo la pe hala bjp atum ta candidate ki piduna bang ke parlin thak ke munit parlin si people hedi la si rem vek po puchini thelo Pinia Abirta bang kilan pan si kabang ton pengiglaw. Domi thagmi kardom.